Peloman, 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 peloman. Peloman Udin, peloman Udin. Selamat menonton, semoga terhibur Supandi. Selamat menonton, selamat menyaksikan, semoga terhibur, selamat bermalam minggu, selamat liburan untuk semua-semuanya, teman-teman saya. Terima kasih. Selamat menikmati. Oke, tunggu Prabu dulu. Ini acara live bejanggerannya di Dusun Peloman, Desa Jurit, diiringi gendang beleq Rangga Bumbang, Endut Jurit, dengan jangger atau penari Soleha dan Zua dari Keruak dan Sakra. Selamat menikmati. Sawer, sawer, sawer. Oke, oke, oke. Mantu. Dia mantu ini. Ndeq, aku nge-share. Siap, Pak Hadi, Pak Hadi Wijaya, siap. Meluncur ke lokasi, meluncur. Suara. Oh iya. Gendang beleq, gendang beleq Rangga Bumbang, Ndut Jurit, gendang beleq Rangga Bumbang, Ndut Jurit. Sulengan. Angkat ndeq tetaoq, tukang ngiring gendang beleqne, sulenganne suruq beloan. Nih janggernya nih, Soleha sama Zua. Selamat menonton, semoga terhibur. Yang baru bergabung, saya ucapkan selamat bergabung, selamat bermalam minggu. Tetap tongkrongin ya sampai selesai acaranya. Terima kasih. Silakan like, share, and comment, and subscribe. Peloman, lokasi Dusun Peloman, Sepolong Barat, Desa Jurit, Kecamatan Pringgasela. Dusun Peloman. Peloman Jurit, Peloman Jurit. Tukang sulingnya jauh. Tukang sulingnya jauh. Patuan memang mantap. Patuan memang mantap. Ne Dusun Peloman, Sepolong Barat, Desa Jurit. Peloman. Sepolong Barat, Sepolong Barat, Peloman, Peloman, Desa Jurit. Gendang Beleq, anu, Gendang Beleq Rangga Bumbang Endut Jurit. Rangga Bumbang Endut Jurit, Gendang Beleq Rangga Bumbang Endut Jurit. Zua, Zua, Soleha dan Zua. Soleha dan Zua. Oke, Mi, yo, ndeq hadir, Mi. Lalu Matlaul Badrin ndeq hadir, ne, no. No, si nabuh. Oke. Oke, kita fokus ke bos, bos nih, bos nyawer, fokus. Bos nyawer, bos nyawer, bos ngibeng. Oke. Fokus ke bos, bos nyawer nih, bos ngibing. Soleha lagi bedede tuh. Soleha lagi bedede. Sultan Sawer. Solah gati. Selamat menyaksikan. Semoga terhibur yang baru bergabung, saya ucapkan tonton sampai selesai. Soleha lagi bedede. Ah, ya. Wuh! Sultan Sawer. Oh, La Yuli. La Yuli ya mantu kance La Tina anu no, Mi. Sultan Sawer. Wuh, uang berhamburan. Sultan Sawer, hambur-hamburkan uang. Soleha lagi bedede di sebelah. Tapi tuh di sana Soleha. Sultan Sawer masih bertahan menyawer, mengibing, masih menemani Jangger Zua. Sedangkan Soleha masih bedede di sebelah. Wuh, sawer, sawer. Mulen mai gati, mulen meres. Ailah, mulen meres. Mulen mai. Selamat menonton, semoga terhibur, selamat menikmati. Ayo sawer lagi, sawer, sawer. Sawer lagi, siap, siap. Wuh! Sultan Sawer terus-terusan. Soleha masih bedede nih. Itu dia Soleha tuh. Ambillah Soleha. Sultan Sawer. Lempar lagi uangnya, lempar lagi. Lempar lagi uangnya. Mana nih Soleha lagi masih bertahan bedede? Iya, bedede. Oh. Soleha masih disayang-sayang sama penonton di sebelah, tapi nah, terlalu cerah lampunya ini. Mana Soleha ini? Itu Soleha masih bedede. Mana Soleha nih? Ini Soleha dari tadi bedede nih. Nah, ini Soleha nih baru muncul lagi. Karena di sebelah banyak penonton yang duduk. Ada penonton, penonton sing nginem. Bedede, Soleh nih, Soleha. Ah, ilah tetu. Tetu miq no si due no. Mule maiq penokol Amaq Jangkir. Iye, anu. No, gitaq no. No, lo yos kance lo alim no. No, gitaq lo yos kance lo alim no. Ami. Kembe ndeq mele nerimaq job, job ganti gendang beleq nike saq bejoget malem. Mande tiang naoq. Nike ni suruh bejawab nike ni. Ni sekehene ni leq atas. Silakan dijawab lalu Matlaul Badrin. Ada komen yang paling atas ini. Silakan dijawab. Ada subscriber saya nih. Silakan dijawab ini. Lalu Matlail Badrin, Matlaul Badrin tolong dijawab. Selamat bergabung yang baru bergabung, saya ucapkan selamat menonton, semoga terhibur, selamat menikmati, selamat bermalam minggu, tonton sampai selesai ya. Terima kasih. Ini Zua nih, Zua, Zua, Zua. Ayo Zua. Oke, terima kasih atas jawabannya saudara saya Lalu Matlaul Badrin yang sekarang lagi nonton, nggak bisa hadir di acara ini, salah satu sekehnya. Selamat menonton. Terima kasih atas jawabannya untuk pertanyaan teman kita si Para. Terima kasih. Semoga mereka paham dan memahami dan mengerti. Terima kasih jawabannya. Gendang Beleq Rangga Bumbang, Dusun Dut, Desa Jurit, Kecamatan Pringgasela. Gendang Beleq Rangga Bumbang, Ndut, Desa Jurit, Kecamatan Pringgasela. Selamat menonton, Lalu Joysa, selamat bergabung, saya ucapkan terima kasih. Selamat menonton. Sami-sami, Raden, sami-sami, sami-sami. Nih kita spill, tapi silau, silau sama anunya nih. Kita spill para personil Gendang Beleq Rangga Bumbang. Silau sama lampunya tapi. Aduh, ibu-ibu tua nih. Ibu-ibu tua juga ikut menari, menikmati. Oke, terima kasih. Salam kenal juga nih, Juni. 1694, Juni. Selamat bergabung, salam kenal. Selamat menonton, selamat bermalam minggu. Semoga terhibur. Tonton sampai selesai ya. Lihat ibu-ibu tua ini juga ikut. Ya, dia udah mele kalah sama yang muda nih. Wuh, keren, keren, keren. Mantap. Udah nenek-nenek ini, udah nenek-nenek. Oke, lanjut. Lanjut lagi, lanjut. Lanjut. Sawer, sawer, bayar, bayar. Tepek kita. Mbe taoq demi. Aduh, aja aku ide leq bale ni. Atau mbe taoq de geni ni. Ngilang bae aku, paraku ide tetu leq mudi. Luar biasa penontonnya malam ini, guys. Nanti kalau yang mau di-spill-in, banyak sekali penontonnya di belakang nih. Timur, barat, utara, luar biasa. Tapi kan kita fokus, nanti bisa di-spill. Penonton yang hadir di sini luar biasa banyak. Terus acaranya pagi juga mulai agak pagi, ndak terlalu larut. Uang berhamburan di bawah. Nih, Aman Jangger no, Ami. Kita lo alil ka. Nih, nih, no. Amaq Jangger, Aman Jangger. Mantap. Terima kasih. Wuh. Mantap, papuq-papuq, neneq-neneq. Lanjut lagi, guys. Kepeng leq otak Soleha, kepeng. Ditaruh, Wan. Uangnya masih di dalam, di atas kepala Soleha uangnya. Bejangger soleha manis, guys. Nih, Soleha sama Zua. Kedi aran ini. Zua. Masih ya, masih ya. Bayar kan aja nah, gendeng bayar. Yo, enti tu masih kepeng nah. Bayar yo. Dari waktu tu, tiap hari. Dari sini belanja jemaah. Terima kasih, Adriansah. Terima kasih, Adriansah. Selamat bergabung. Semoga terhibur. Ini namanya Soleha. Yang itu namanya Zua. Lalu datang turun. Oh, hebat inaq-inaq ni, lihat kita juk kepeng. Salam kenal balik, salam kenal balik Ahmad Samsudin, salam kenal balik. Selamat menonton, semoga terhibur. Oke, Hafiz. Selamat bergabung, Hafiz. Hai, berari bocil kah? Tongkrongin terus sampai 2 jam. Sampai jam 1 tongkrongin. Angkat ke yuk. Ndeq ku semel besuruq ngene kembang jagung. Ke apa nyorak ide lalu Joysa. Kembang jagung julu sekali ngono no, no, pengiring ngono no. Mai tepeq aku sekali. Sangkruan. Habis 2 menit. Sejam aku jalan. Wah, aku mau dua bro real wah. Ah, iya. Coba-coba nih. Dadah julu, Uli. Selamat menyaksikan lagi. Terima kasih Hafiz atas komennya yang baik. Terima kasih. Selamat menonton, selamat terhibur. Tonton sampai selesai ya. Sampai jam 1, gas malam Minggu sampai jam 1. Nih adik saya ini. Yang nyawer ini adik saya ini. Adik saya yang pakai baju, yang celana Levi's, adik saya. Tuh, berari ya. Berari ya. Ayo yang nonton di sini sawer, sawer, sawer. Soleha dan Zua. Terima kasih Lalu Joysa, terima kasih. Sama-sama, semoga sukses selalu juga. Lihat wajah manis Soleha, lihat. Sama Zua. Nih adik saya lagi, lagi, lagi dia. Lagi, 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 lagi. Eco kadi, eco kadi. Eco kadi. Wow. Ah, lalo bocil. Mundur. Dusun Peloman. Dusun Peloman, Jurit, Desa Jurit. Simbe, simbe. Tangkok selera kereng, kereng. La Soleha. Sisi La Zua, Zua. La Soleha kuning. Kereng kuning La Soleha. Zua, Zua. Kereng kuning Soleha. Ini Zua. Ndot, ndot. Selapuq ndot, ndot, ndot. Au, au, au. Maaf, au. Amaq mesaqne, gas. Lah. Lah iya. Lihat. Ngambil ni mantu aku tu. Oh. Mami kayaknya mantu langone main caul po. Yang paman jangger ni kayaknya mantu kayaknya langone main caul. Sang Bali, oh Bali tu nah. Oh, pire mantu 100. 130 bareng mule Melayu sak lebih, oh. Sejam pire. Mule, oh, sejam. 10.30. Milu ke kanan ke? Ngono dote bonyong aku. Woi. Dot ini yo. Dot ono. Ko penggitan kamu. Dadah dulu, dadah. Oh, karo belah. Karo belah mantel. Hah? Balue mantel. Nah, turun lah. 120 mantu no. Terus, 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 terus. Apa, apa? Oke, Mas Bage hadir, salam kenal. Gendang Beleq Rangga Bumbang, Endut, Desa Jurit. Gendang Beleq Rangga Bumbang, Dusun Endut, Desa Jurit, Kecamatan Pringgasela. Mantap Lombok. Hah? Hah? Apa, Bang? Iya, Bang. Kakak aku lagi. Wah, suwe lalo ya, aku pedam, aku gede ni. Nih, leq Desa Jurit, Desa Jurit. Skeno, skeno. Nyongkolan, gawe merariq, gawe merariq. Ceng, ceng. Araq rue jerawatne kane jene mulen deh. Oh, araq rue. Iye kasmaran. Araq, iye tetep kasmaran, rue araq rue jerawatne kane jene. Oh, anu, iye. Ndeqne jerawat anu. Bau. Araq si makanan, matahari, kecapean, salah skincare. Ana. Ayo. Ayo, ke. Tuh. Kelak, anu, mulai. Anggo, duel, anggo. Beb. Bareng. Pada. Hah? 11.30. Ko, sapa juluq nih? Satu sepire mantun nih. Sapa juluq? Sapa juluq? Dadah juluq, ha? Dadah juluq sekediq nih. Ha, kene sekediq juluq. 110. Oh, tedadahang si Soleha. Tedadahang si Soleha. Nih pasanganne kencen. Kane juluq, Mas. Daripada mantu. Kane. Daripada. Oke, tahu, tahu deh, masih dapat, ya, pada mainnya apa gitu. Yo, pokok yang penting araq besapu-sapu, wah. Ko, 135. Sapa dulu angkat? Penonton, penonton. Buru mu, pokok mun ngegel jene satak lebih, wah. Mele ni dah ngegel ke kaya. Ada turun. Turun. Aman Jangger ini si besapu nih, tangkep puteq nih. Ndeq ninan jangkih, apa ndeq ninan daun. Aman Jangger. Bau janda jar anu. Aman Kando. Aman inan gawe. Woi, kane tebareng yo. Sepian deh, kane tebareng yo. Kane tebareng, ngalah, oh, yo. Woi, kane tebareng ina yo. Kane tebareng kecela Yuli ule yo. Bare jam sekeq aku. Ngelunjak ya kami. Iki. Sekali ada kayak, no, araq langsung komen jerante. Jangger ni beruq nejeraq. Goblok. Beruq doang. Beruq nejeraq. Jeraq mangan. Beruq jeraq mangan. Ya, beruq besuran, yo. Sini, ne. Ndeq aku. Ndeq aku. Bagus. Ini punten ndeq semel. Oh, ada komen beronggaran. Coba si Solahan dan Coba nih, nih. Nih, anu nih. Brailo Henry kena merariq jemaq leq anu. Nih, Brailo Henry nih ada Jurit. Ke turun mantul langsung. Ada ke julu nih. Obak ne leq YouTube tuh ne live jene wah mau golden anu silver play button latina nih. Wah 100.000. Aku untung leq Facebook ndeq araq penghargaan. Nih leq YouTube je mau wah penghargaan silver play button. Kirim langsung. Kamu dire sekian? 100.000 apa tuh mau? Piro itu? Tuh, berute bar piro. Dan ada yang ini es krim nah. Oh, tayak kamu bedada aja 116. Oh, bedada-dada doang, bedada-dada gini. Konten kreator ne si Nadine Ananda Sakina aran anu ne. Cewek iku kotak si bedada. Bareh uleq jam 2 setangko bedeng ne. Ye jari inan gawe kance inan daun. Oh, inan jangkir. Iya, atone sih. Nih, jangan lupa di-follow, bukan polo mata, polo anu, jere yang jere aku nih polo balik. Aran Facebookne nih, nih, tako bedang nih, ya sibuk. Nadine Ananda Sakina aran Facebookne, wah, tau nih ya. Sembilan. Apa nak komen, Pak Ina? Baca-baca kamu. Jangger sih, perlu jerak. Kok lah doang. Perlu jerak mangan. Oh. Dewa aku ya. Kalau baca ya. Kita nih batur Rambi Dewi wes. SE. OTW. Joget dia. Oh, naik. Ayo naikkan, naik, naik lagi seperti biasa, naik. Anu, anu, jatuh tangan lah. Ndeq deman mulai ini, Pak. Ayolah istirahat, wah hampir gene 2 jam ne ngegel langan oneq ne jangger ne lah. Iya, kan, kembang jagung mati sama sekali ya. Hampir, nah, mulai ya malik. Hampir 2 jam ne ngegel jangger istirahat. Aku mulai ya malik ne. Hampir 2 jam janggernya menari dari tadi nih, hampir 2 jam. Terima kasih, Bagus. Terima kasih atas sarannya, Bagus Kurniawan. Salam kenal. Coba gendang Prabu sekali alam rembit. Sulas. Oke, salam. Nanti bisa. Ya, bedede judulnya ya, bedede. Soleha bedede. Gendang Beleq Rangga Bumbang, Dut Jurit. Gendang Beleq Rangga Bumbang, Dusun Dut, Desa Jurit. Terima kasih, mantap, mantap. Terima kasih, bagus. Salam lestari, salam lestari. Terima kasih atas sarannya, atas saran dan masukannya, atas nasihat, wejangannya. Terima kasih banyak. Ini Zua lagi nemeni Sultan Sawer, Raja Sawer. Soleha lagi bedede di sana tuh. Makasih Reban atas ngibeng. Oke, Supandi bergabung lagi. Ndeqn ie. Awah gen ie Lazua leq Temu Karya, ndeq ku tahu, kurang tahu. Made kuah ie leq Lazua leq Temu Karya. Oh ie, ruene wah ie. Zua. Halo, yo. Oh, bareh, jemaah, jemaah. Mesaqne mantukan bela indone, nikahang dene no. Si Bejanggo mantuk ko. Mbe anakne inambi one tetu. Mbe anakne kan ndeqne mantu. Ye. Oh iye, angkat au tauku so. Tadi pade badaqne aku siq Ploman siq toa-toa. Oh, angkat pade badaqne aku siq toa-toa, ne pade sepi dah kanyar aku sambil videoang. Oh iye. Pokok gue siq toa-toa nine mame badaq. Badaq aku bini leq daye. Aku udah sepi-sepi. Yo, mbe mana tetu ye lalo. Ini. Oh, parakku ye. Oh, parakku ye jojok. Parakku jok pegawean jok BP, benda-benda. Makasih, Tia. Makasih, makasih. Ndeq kenal, sang. Wah, kemerari Lazua atau ndeqman, ndeq ketahu. Ayolah, hampir udah mau 2 jam kita live ini. Daraq mentelah nengegel jangger si due. Oh, begaq suwe ngone. Wah, sepi ndara mante. Kita no ndara mante. Sepi wah, sepi, sepi. Laguq dengan meme lueq masih tokol-tokol. Oh, no. Lueq pengireng meme, pengibeng meme masih. Bejango kamu jemaah ulas. Yo, parangku bemilu leq Peloman endah. Parangku bemilu leq Peloman endah, dah keles polong. Ne leq barat kubur no. Kubur Peloman perteluanne jauh barat. Jauh barat sekediq doang. Jauh barat sekediq doang leq kemorong aspal. Oke, siap. Enggak. Kan job, ngejob. Lima. Mbe Bang Tigor? Oh, tato. Motor, motornya apa? Tato. Aku. Tatong lemaq-lemaq ge lalo ngantor. Aw, ge lalo kuliah. Meton me kan. Ini tanggal 22. Aduh, itu lapar kayaknya. Wan. Wan. Ini akan empat pira. Enter bekuasa ngono. Wan. Enter bekuasa. Balik. Balik. Sila. Hidup lo, hidup, Pak. Tangan sungguh. Jual bonyok. Pengen angka. Apa ini? Sampai terima itu. Pas sekali dilihat, nangis sama ya. Pas ke PJ no, mana dia meling bilang aku lagi pegangan aku nangis. Wah, dua kali. Milu kamu laun leq Perama, sekudana? Leq sai tobi milu? Ndaq. Milu ande ku lalo leq resepsi. Maksudnya lalo dia. Lalo sono. Kan salah nganu kaca Perama. Dak no. Iya pun jemaq anu undangan ngono. Aku pagi ni jadi ketau, siang dah aku ketau. Ko bet nyebut anone kono. Kan dia mah dulu. Ku pamit ni, lain-lain nak jangger. Ini jangger. Ini jangger. Latin ndeq, ndeq nante bareng Latina, Bro. Gonceng. Duh, dengan ini lain, lain alam. Lain alam. Iya, bani baik. Kane te uli, bareng uli yo. Uli papah ne. Ah, oke kan, oke. Kemudian, ah? Ah, kan. Halo, halo. Halo, endah yo. Halo, baik. Halo, endah. Ngopi dulu. Wah, saya emang gue kopinya kedoan. Wah. Siap. Gereja manis sekian. Wah, sana dah. Ini lehan langsung yuk. Ayo nelpon. Ya, cerah. Wah, burung. Palang. Ya, bah HP-an masih. Masih bah. Masih berhap-HP-an. Desa Jurit, Desa Jurit, Kecamatan Pringgasela. Darah balon ngilang, wah. Wah, jam 12 lebih dah nih. Darah balon ngilang meten. Wah, layu meten. Darah balon neng. Darah balon no, nih yang ngantok. Anti sebentar. Kari dua tolang. Nih, nih. Bos doang nyawer aku nih dengan. Semakin malam semakin mantap. Semakin malam bos semakin dateng. Sengke kelem bos sawer buat dateng. Oke, terima kasih. Sudah selesai. Terima kasih. Kurang lebih mohon maaf. Udah tengah malam, perjanjian udah selesai. Oh, harus sekali ini balik. Sing kadang tukang rencek ne dah suara mangkel. Sing kadang suara tukang rencek ne dah kena. Cek kante. Kak Rizky. Satu lagi, satu lagi, satu lagi, terakhir, terakhir. Wah, ngantuk janggernya. Satu lagi, udah ngantuk nih janggernya. Penarinya udah ngantuk. Satu gending lagi, satu tarian lagi. cukup. Cukup, sekian, terima kasih. Sekian dan terima kasih, terima kasih banyak yang sudah menonton. Acaranya udah bubar nih. Udah selesai. Terima kasih yang sudah menonton dari tadi. Saya ucapkan terima kasih banyak. Kurang lebih mohon maaf. Sampai jumpa, sampai jumpa di acara-acara bejangger berikutnya. Terima kasih banyak ya. Udah tengah malam ini. Terima kasih banyak, matur tampi asih, kurang lebih mohon maaf. Ini udah bubar nih, nah, kita mau pulang dulu. Ayo kita pulang dulu. Terima kasih dengan ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.